Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel Anak Petani, channelnya anaknya petani. Kali ini kita akan membagi pengalaman tentang cara pasang ring seher atau ring piston mesin diesel Kubota. Simak dan tonton videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me, I just feel weight. Oke teman-teman, kali ini kita akan mengganti ring seher mesin Kubota. Ring yang lama udah tidak layak pakai ya, kita ganti yang baru. Yang pertama kita pasang ring oli, ring nomor 4. Untuk ring masing-masing memiliki kode dan pastikan kodenya menghadap ke atas ya, jangan sampai kebalik. Selanjutnya kita pasang ring nomor 3. Nah ini kodenya ya, pastikan menghadap ke atas. Dan catatan untuk ring nomor 3, di bagian sisi sebelahnya ada coaknya ya, coaknya pastikan menghadap ke bawah. Ini juga jangan sampai terbalik, nanti kalau misalkan kebalik olinya ikut kebakar. Oke, lanjut ring nomor 2. Sama ini kodenya, taruh di bagian atas.
Oke, next. Selanjutnya ring nomor 1. Seperti biasa, pastikan yang ada kodenya menghadap ke atas. Untuk pemasangan piston ke silinder liner, posisikan masing-masing celah ringnya secara acak, jangan diposisikan sejajar. Oke, terima kasih. Sekian video kali ini. Jangan bosan untuk tonton video-video anak petani. Salam anak petani, salam satu lumpur.